Дур-Дуры бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом амбулатори, сног ӕй кодтой федералон программӕйы руаджы. Бӕстыхайы баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ, базылдысты йын йӕ ӕддаг бакастмӕ дӕр. Аиуварс кӕнын ма хъӕуы ифтонгады фарста. Хъӕуы цӕрджыты тыхст цӕрджытӕ тыхстысты, амбулаторийы уый аххосӕй кусын куы нӕ райдайа. Сӕ курдиат бахастой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Бантыст фарста райхалын ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дур-Дуры амбулаторийы лаборант Дзагкойты Алла медицинон иртӕстытӕ кӕны ног кусӕнгӕрзты руаджы. Уӕрӕх райдзаст бӕстыхайы фӕзынд нырыккон микроскоп, стерилизаци кӕнынӕн ӕмӕ туджы биохимикон иртӕстытӕн гӕрзтӕ. Нур нин фӕххуӕздӕр ӕнцӕ нӕ уавӕртӕ. Нӕуӕг сухожаровой шкаф дӕр нӕмӕ фӕззиндтӕй. Нӕуӕг микроскоп тогӕй ка косуй, уӕхӕн. Амбулаторийы фадат ис боныгон хи дзӕбӕх кӕнынӕн дӕр. Уымӕн дзы ис сӕрмагонд палатӕ дыууӕ бынатимӕ. Сифтонг ӕй кодтой туаггуыры концентратор ӕмӕ дефибрилляторӕй дӕр. Уый руаджы медицинон ӕххуыс бакӕнӕн ис ӕвӕстиат уавӕры дӕр. Кусӕндоны ис рециркулятортӕ уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнынӕн. Амбулатори бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом къуырийы размӕ. Медицинон кусджытӕ ног уавӕрты кусынӕй сты разы. Нӕ уавӕртӕ раивтонцӕ хъӕбӕр хуарз, алли услови дӕр нӕмӕ ес, гъар дон нӕмӕ ес, гъар ӕнцӕ нӕ помещенитӕ, нӕ бунат кӕми косӕн, етӕ. Скъӕппитӕй зӕгъай, укладкитӕй зӕгъай, чидӕриддӕр ес, косунмӕ хъӕбӕр ӕнцон уодзӕй, зонунӕй. Холодильник си нӕуӕг ес, стъолӕй алчидӕр мин нӕуӕг е. Амбулаторийы бындурон цалцӕг дыууын азӕй фылдӕр нӕ уыд. Куыстытӕ баххӕст кодтой федералон программӕйы фӕлгӕты. Уыцы рӕстӕг амбулаторийы специалисттӕ куыстой бынӕттон администрацийы бӕстыхайы. Амбулаторийы баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, хъармгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ, рухс, раздӕр процедурӕтӕ кӕнӕн кабинетӕй йеддӕмӕ дон медицинон кусӕндоны нӕ уыд. Ныр ӕппӕт кабинетты дӕр фӕзынд ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Базылдысты амбулаторийы ӕддаг бакастмӕ дӕр, объектӕн ногӕй баивтой йӕ сӕр. В амбулатории есть кабинет. Амбулаторийы ис терапевт ӕмӕ сывӕллӕтты дохтыры кабинеттӕ, ис процедурӕтӕ кӕнынӕн, стӕй боныгон хи дзӕбӕх кӕнынӕн уаттӕ дӕр. Нӕ лабораторийы къуыри кусы дыууӕ боны, кӕнынц фӕндзай хуызы иртӕстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕ дохтыртӕ пациенттӕм хӕдзармӕ дӕр ацӕуынц. Амбулаторимӕ ӕрбацӕуын кӕй бон нӕу, уыдонмӕ. Эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ кӕнӕм ковид рабӕрӕг кӕнынӕн туджы иртӕстытӕ дӕр. Амбулаторийы цалцӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕлӕ йӕ ифтонгады фарста лыггонд не рцыд. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ курдиат бахастой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Регионы разамонӕг ныфс бавӕрдта, хъуыддагмӕ ӕргом аздахдзысты. Цыбыр рӕстӕгмӕ фӕрӕзтӕ рахай кодтой. Ӕппӕт хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ техникӕ дӕр фӕзынд амбулаторийы. Ныр медикты бон у ӕххӕстӕй хъӕуы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.